Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Москва имҩаԥысуа жәларбжьаратәи атурист цәыргақәҵа Аԥсны алахәуп. Жәабран мза 28 рзы Аҟәатәи ҳаирбаӷәаза аҟынтәи ҳаирпланла Москваҟа идәықәҵаз ачымазцәа иахәҭаз ацхыраара роуит, иҟоуп зҽхәышәтәны ихынҳәыз. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизара мҩаԥнагеит. Арҭ амшқәа рзы Москва имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи атурист цәыргақәҵа. Ацәыргақәҵа хықәкыс иамоуп аҳәынҭқарра ахыԥша ашьҭыхра, атуристцәа радыԥхьалара. Абар, 30 шықәса ҵуеит иара мҩаԥыргоижьҭеи. Сынтәа 30 ҳәынҭқарра рҟынтәи зықьҩык рхы аладырхәит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны есышықәса аԥсуа стенд рхиашьа аҽаԥсахуеит. Сынтәа символра ауеит ҳреспублика абренд «Амандарин». Астенд аҿы ицәыргоуп Аԥсны акомпаниақәа 10 раалыҵ. Ишәгәалаҳаршәоит, иҳамоу адыррақәа рыла, ҵыԥх ҩ-миллионҩык инареиҳаны атуристцәа ҳтәыла ишаҭааз. Сынтәагьы еиҳамхоз реиҵахом ҳәа иазԥхьагәаҭаны ирымоуп атуризм знапы алаку. Каждый год мы пытаемся удивить посетителей выставки. Иногда наш стенд олицетворяет архитектуру нашей республики, иногда воду, иногда особые элементы, которые отражают или передают особый колорит нашей республики. Сегодня, как вы видите, у нас представлен достаточно яркий, вкусный, сочный стенд. Это знаменитые абхазские мандарины. Очень важно, чтобы знало побольше людей. Это будут частные, но туристы в первую очередь, да. Чем больше народу, тем лучше. Мы сегодняшний день выставляемся в Москве. Тут люди пробуют чай, пьют, им нравится, но очень важно, когда они на месте, на производстве, там, где плантации, люди когда видят своими глазами. Фҩык аӡбаҩцәа ркандидатурақәа рышьақәырӷәӷәаразы абжьгара ҟанаҵоит аҳәынҭқарратә азинполитиказы апарламенттә еилакы. Имҩаԥысит аилатәара, уи иалахәын аилак ахантәаҩы Дауҭ Хәытаба, Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутатцәа. Гагратәи араион Аргәын Асида, Гәдоуҭатәи араион Людмила Ҷанба, Аҟәатәи Иазачба Кристина, Гәылрыԥшьтәи Ануа Марина, Гал Лашәриа Кама, Тҟәарчалтәи араион Аҳәба Кристина ӡбаҩцәас иалхрыз ркандидатурақәа ықәыргылоуп. Иааиуа Жәлар реизара аилатәараҿы дара рышьақәырӷәӷәаразы апроект рыдгылахоит адепутатцәа. Жәабран мза 28 рзы Аҟәатәи ҳаирбаӷәаза аҟынтәи ҳаирпланла ацхыраара зҭахыз фҩык ачымазцәа Урыстәылаҟа идәықәҵан. Ргаразы иаашьҭын Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иатәу амедицинатә борд. Дара рыхәышәтәра шымҩаԥысуа, ргәабзиара зеиԥшроу иазкуп Нала Чхинџьариаԥҳа ланҵамҭа. Жәабран мзазы иалыршахеит ацхыраара зҭахыз фҩык Аԥсны атәылауаа иарццакны Москваҟа рышьҭра. Уи азы Аҟәатәи ҳаиртә баӷәазаҿы итәеит Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иатәу иҷыдоу аборт. Ачымазцәа сааҭқәак рыла Москва ахәышәтәырҭақәа рахь инаган. Из них двое детишек, значит, и четверо взрослых. С такими диагнозами, как гигантская аневризма кавернозного сегмента левой внутренней сонной артерии. Эта пациентка была консультирована в разных клиниках, но и только могли соперировать её в НИИ Бурденко. Поэтому там, как говорится, её приняли, соперировали, она уже выписана, находится в республике. Вчера утром поездом, насколько мне доложили, она вернулась из московской клиники. И вторая пациентка с полифактозным стенозом позвоночного канала, значит, также была проведена высокотехнологическая медицинская операция в НИИ Бурденко. Пациентка также уже выписана, находится на территории Республики Абхазия, чувствует себя очень хорошо, получает необходимые рекомендации. В скором времени она уже будет выходить на работу. Урыстәылаҟа ирышьҭыз Аԥсны ацхыраара рызрыҭаӡомызт. Дәыӷбала удәықәлозҭгьы хаха-хымш амҩа уқәхон, ухатә мҩала уцозҭгьы иҟаларын иҵегь амҩа аҽарҭбааргьы. Уи ауаа ргәабзиара акыр иаԥырхагахар ауан. Москватәи ҳаирбаӷәазаҿы ачымазцәа рзыԥшын аҭыԥантәи аҳақьымцәа. Уи алагьы ачымазцәа мыцхәы имырԥшыкәа дасу изыхәҭаз ахәышәтәырҭақәа рахь иақәшәеит. Первый пациент, который был направлен в НИИ глазных болезней имени Гельмгольца со сложным диагнозом. Также был проконсультирован, всё необходимое медицинское лечение он получил, вернулся на родину, всё с ним, слава богу, хорошо. И второй пациент, который с муковисцидозом, значит, ребёночек также получил комплексное лечение, находится под профильным наблюдением как российских коллег, в данном случае и абхазских коллег. И четвёртый пациент, это пациент, который находится в НИИ Вишневского с пролежневой болезнью, с большими нарушениями, значит, кожных покровов. Весь комплекс мероприятий был проведён, но, к сожалению, без такого эффекта, который вот мог бы ему помочь. У него ряд ещё сопутствующих заболеваний. Поэтому этот пациент сейчас находится в НИИ Вишневского. Этот процесс длительного лечения, поэтому мы на связи с профильными руководителями всех федеральных центров, где находятся наши граждане, получали лечение или куда планируют поехать. Мы это действие и взаимодействие поддерживаем. Ацхыраара зҭахыз ауаа рыбжеиҳараҩык рыҩныҟақәа рахь ихынҳәхьеит. Аҽыхәышәтәра иахысит Урыстәыла иреиӷьӡоу аклиникақәеи ахәышәтәырҭақәеи рҿы. Это же было не просто так взять, подвезти, и это была большая колоссальная работа была проведена. Во-первых, пациенты находились в реанимации, надо было их подвезти в аэропорт, передать нашим реаниматологам, тем специалистам, которые прилетели этим бортом. Это была такая напряжённая, но очень слаженная работа. Всё было сделано в кратчайшие сроки и на высочайшем уровне. Ещё раз хочу отметить, что все эти пациенты были на личном контроле Михаила Альбертовича Мурашко, это министр здравоохранения Российской Федерации. Ари аҩыза ацхыраара ласы аиҿкаара алыршахеит Аԥсни Урыстәылеи рыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ахрам Иџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥшеизара мҩаԥнагеит. Уи аҿы аинститутқәа 2024-тәи ашықәсазтәи русура аҳасабырба ҟаҵан. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иалахәылаҩцәоуп 22-ҩык аҵарауаа. Дара зегьы аҭҵаарадырреи арккареи аҵарауаа аҿарацәа реиҵааӡареи рнапы алакуп. Убасгьы аҳәаанырцә имҩаԥысуа аҭҵаарадырратә усмҩаԥгатәқәа рҿы ажәахәқәа рыманы иқәгылоит, ҳреспублика ахьӡ ҭыргоит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи русеицуразы еиҭарҿыцуа аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра азгәаҭоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еиҿкаазар аахыс, ус уҳәар ҟалозар, ихадароу амҩақәа ҩба рыла иҿиоит ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟа ҳакадемиа аусура, иара убас абри ҳҳәынҭқарра анҭыҵ ҳакадемиа аусура. Арҭ амҩақәа рыҩбагьы рҿы ҳара ҳакадемиа даара аперспективақәа амоуп, оптимизмра улазҵо, оптимизмла узыхцәажәаша аҭагылазаашьақәа ҳамоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа шьақәгылоуп иааиԥмырҟьаӡакәа аус зуа ххырхарҭак ирыҵанакуа аҟәшақәа рыла: актәи агуманитартә, асоциалтә, ауаажәларратә ҭҵаарадыррақәа, аҩбатәи афизика-математикатәи, атехникатәи ҭҵаарадыррақәа, ахԥатәи амедика-биологиатә, ақыҭанхамҩатә, адгьыл иазку аҭҵаарадыррақәа. 2024-тәи ашықәс иалагӡаны Аԥсны аҳәаанырцә иҭыҵуа ажурналқәеи аизга хатәрақәеи ирнылеит академиа алахәылацәа аԥсышәалеи, урысшәалеи, англыз бызшәалеи иҩу рыҭҵаарадырратә статиақәеи ррецензиақәеи 100 инареиҳаны. Аԥсуа академиа мҽхакы ҭбаала аҿиарамҩа ишану дырҵабыргуеит уи алахәылацәа ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны адунеи здырбаз рмонографиақәеи русумҭақәеи еидызкыло аизгақәа 18. Аԥсуа академиа алахәылацәа кьыԥхьырҭа хаданы ирымоуп иҩсериакны иҭыҵуа ҳжурнал Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа адырраҭара. Уи редколлегиа иалоу, уахь инеиуа аматериалқәа арецензиа рзыҟазҵо, редакторра рзызуагьы, ҳәара аҭахума, ҳакадемиа алахәылацәа роуп: Виачеслав Чрыгба, Иури Анчабаӡе, Сергеи Бибиа, Ианварби Иегба уҳәа. Ҵыԥх иалагӡаны иҭыҵит адырраҭара асериақәа рыҩбагьы, 14-тәи аномерқәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа иазгәеиҭеит ҳтәыла ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба ишҟа академиа ахьӡала ажәалагалақәа азырхианы ишрымоу, урҭ рыбжьара ауалафахәы ашьҭыхра, аспирантцәа рыстипендиа, Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ацҵара уҳәа азҵаарақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥсоутәи аҳәаа аушьҭра агәаҭаратә пункт аҿы аԥсуа ҳәаахьчаҩцәа амаининг мыругақәа хԥа имырхит Аԥсны атәылауаҩ Смаилов. Иазгәаҭатәуп аппаратқәа аҳәаа рахгара азин шыҟам. Урҭ зҽазызшәаз ахарыԥса идыршәоит. Аҟәа ақалақь аҿы инхо ауаҩы ахымцабџьар имхуп, иду ахара изыхәҭоу аӡбарҭақәа ишьақәдыргылоит. Шәахәаԥш аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иазнархиаз анҵамҭа. Закәаншьаҭада хымцабџьар аахәареи амазаареи идрыԥхьаӡалоит аҳҭнықалақь аҟны инхо 1983 шықәса рзы ииз Ешба Екрем Муқсин-иԥа. Атәылауаҩ ихаҭала иеимдараан иԥшаан, иагьымхын иҷыдоу арыцхә дырга змамыз атапанча, 9,9 миллиметр иҟоу акалибр змоу апатронақәа 39 цыра зцыз. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, хыхь зыӡбахә ҳәоу атапанча атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит, аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Екрем Ешба Аҟәа Адлеиба ихьыӡ зху амҩаҿы машьынала дышцоз, аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи аҳәынҭавтоинспекциеи аусзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоператив-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан даанкылан. Зыӡбахә ҳәоу иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Иаанкылаз аусеилыргара мҩаԥысуанаҵы, иахәҭоу ахымҩаԥгашьа еилыркааны аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, хәажәкырамза 20 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит. Аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, уахынла ҭыԥқәак рҿы ақәабаа-асабаа леиуеит, ашьхарахь асы. Уахынла 1 6, ҽынла 2 7 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.